Production. Nitsika jiaby izy ty amizao ty iaragna mahita fihinagna amizao tsy maintsy mitady kofa be amelon-janaka tsy maintsy mitady karama amelombade na dia zegny tsy voazogno anjaly anao ty misy olo velombare vilomindavany tsy midika hoe le kandranazy ataonao mila miezaka mampiasa koko zegny izy avako aza mandandagna izegny fadin'olo tanjare mieza mafy aza zatra toloran'olo fitiavako anao zegny mahita magnirana miasegny sa amare aronjato tonga mahitsy tsara andala ataovagnatlô fa agny fotanjogno laligny mboagna misy tsikalagna aza kivy aza lanjogno mizaava solution olagna misy lakile rano koritra fa hoavy rano be andraraiky anambolo tondraka na dia zegny tsy voazogno anjaly anao ty misy olo velombare vilomindavany tsy midika hoe le kandranazy ataonao mila miezaka mampiasa koko zegny izy avako aza mandandagna izegny fadin'olo tanjare mieza mafy aza zatra toloran'olo fitiavako anao zegny mahita magnirana rendez-vous mba ho lasa patron bakayagna sefo aza mandandagna izegny fadin'olo tanjare mieza mafy aza zatra toloran'olo fitiavako anao zegny mahita magnirana aza mandandagna izegny fadin'olo tanjare mieza mafy aza zatra toloran'olo fitiavako anao zegny mahita magnirana MM's Records on the news.